dan crisate ni. Diolch yn fawr. Felly, sut ti'n ddefnyddio'r tomatos yma? Beth ti'n meddwl yn ei Wni cyfuno tomato gyda Cregyn Gleision, sy'n mynd i wneud saws ysgafn iawn gyda tomato, yn defnyddio gwin gwyn a tomato a'r Cregyn Gleision, wedi adio blas ato fe. So, i ddechrau beth ni'n mynd i wneud, defnyddio gwynws coch, jyst gwni slisio un yn denau. Torrwch yn ei hanner gron bant. Ac yna, cymryd rhywch amser, ond hanner fy nwnsyn ar gyfer 2 person, bydd hwnna'n digon. Jyst yn slisio'n denau. Pam nionyn coch, sa? Di jyst fwy melys na nionyn gwyn? Bach mwy melys, a hefyd mae'n gweithio neis yn yr yseit, a fi licio fe jyst yn isgafn, Chi ddim yn dim byd rhy cryf. Glof y garlleg, jyst wedi slisio'n tenau. Fe di wrth y modd fod nionyn a garlleg yn ffrio. O, fi'n gwybod. A'r ogl yn... Fi'n gwybod. Gwynto'n Mae'n dechrau dy draw at Ydi, ddim cweithio gyda fi eto. A nesa, ni adio bach o gwin gwyn at yn tympan ni. Ffoeri. Tympan twym. Ond beth ni moyn y stem, Mae hwnna'n bwysig iawn. Hwn nawr sy'n mynd i coginio ein Cregyn Gleision. So'r Cregyn Gleision. Beth i wedi wneud fan hyn cyn llawn nawr yw glanhau nhw, Mae'n bwysig iawn bod chi'n gymryd, weithiau chi'n gweld darn o, mae'n edrych fel cordyn, ond bygyd y barf, hwnna mae'n defnyddio i dala ymlaen i'r creigiau, Ond bwysig iawn, tymrynwch hwnna bant, a wedyn glanhewch pob brysgol yn glan, Gyda brwsh, neu rhywbeth i... Ie, brwsh neu cefn llwy, bydd hwnna'n gweithio'n dda iawn hefyd. Bydd hwnna'n digon i creu hwnna. Fi'n caru Cregyn Gleision, ond fi ofan paratoi nhw'n unan, achos i ti'n clywed gymaint o straeon am, ti'n modd, bobl yn dost ar ôl bitau'n dodgy neu beth bynnag. Ti'n mynd fod i fyta nhw pan maen nhw'r gau i ti, ddim fforsa nhw'r agor. Chi'n gweld nhw'r tron coginio nawr, os bydd chi'n gweld, maen nhw'n dechrau agor, Tra bod nhw'n fyw, maen nhw ar gau. Mi'n dad fi fyny dongos i chi. Mae'r agor fyna nawr, os chi'n gweld e. Os rhoi tapad i fe. Os nad yw e'n cau, a dyw e ddim, dyw hwnna ddim yn 2 bita. Ond mae un fach dy fi fyny nawr, bach yr agor, tapad i hwnna, a mae'n dechrau cau. Yn ara fach. Chi'n gweld chi'n cadw llygad yna fe, a bydd hwnna'n iawn i ddod yn y sosban, Bydd y rhain yn coginio nawr am cwpl o funudau, tan maen nhw'n gyd yn agor, a beth ni'n mynd i wneud nesaf, yw bach o menyn at yn saws ni. Bwysig iawn i ddod i'r menyn mynd. Hwnna sy'n mynd i wneud yn bach mwy foethus er bu fe tawhau, At hwnna, gewn ni adio twtsh bach, llwyde o piwri tomato, dim gormod, achos mae hwn mynd i helpu tawhau'r saws. A chi'n mynd i gormod nhw, mae blas cryf iawn dy fe. Chili fresh, cwpl o ddarnau tenau. So bach o gic yn nhw'n de? Tyma bach. Ac yna chorizo. Fi ddim yn dod fe mewn yn rhy gynnar. Fi ddim yn moyn i fe i losgi a'i gorcoginio. Chi'n moyn torri fe'n eitha tenau. Gawn ni adio hwnna nawr. Mae bach o spice mewn chorizo yn amlwg. Mae bach. Cyfyn hwnna fo'r chili, mae'n mynd i fod yn dipyn o fres, oes? Yn gwmwys, gallwch chi prynu rai. Mae rai chorizo, mae hwnna'r mild iawn, dim lot o smoked chorizo, oes. Mae blas paprika yn edrych na blas chili, ond chi'n gallu prynu rai hwnna a cic yna nhw. Os oes cic yna, pidwch chi dod i'r chili mewn. Lan i chi. Dibynnu pa mor hyderus ych chi wedi cael chili. Rhyw flas mor y canoldir yn beth di hwn i gyd nawr, yn dysau? Ma fe. So, at un tomatos nesa. So, beth ni'n mynd nawr yw'r tomatos mewn ar y cam diwetha. Dyn ni ddim yn moyn i'r tomatos yma i gorcoginio. Just torrwch nhw'n i hanner. Ni mae'n cadw'r blas fresh yn y tomatos yma. Eich nhw'n i tymor rwan tomatos dyn, a dyna pam dyn ni isio. Maen nhw'n dod nawr. Gewch chi stwff Brydeinig yn dod trwyddo yn y cwpl wythnosau diwetha, nesa. Hael sy'n eisiau ni i popeth i... Ie, mwyn i cael digon o ddŵr, da. I gilydd. Da ni wedi bod yn gweud do, sy'n byd fel tomato fresh, neis. Achos ti'n cael gymaint o tomatos trwy'r geias, dim blas ydyn nhw o gwbl o se? Yn gwmws, mae'n bwysig iawn. Bach o ffipur di. Tyma bach o halen, dim gormod. Digon o halen yn y Cregyn Gleision barod, dod o'r môr, so mae blas y môr yn nhw. A jyst i gorffen wedyn, persli fresh, Pidwch chi dod i stwff sych, mae'r stwff fresh yn bwysig iawn yn yr yseit. Torrwch yn fan. Ti dan siwr o fod wrth dy fodd bod ti'n gallu agor y tŷ bita to? Mae'n bod nes i dod i stwff ar plat eto. Y boxes bach yma, challenge oedd i wneud e, ond mae'n bod nes i fod nôl yn croesawu pobl nôl mewn i'r bwyty. Mae'n neis iawn. Ie, lovely. So, bron yn barod. Chi'n gweld yn halif ni wedi gilydd. A'r Cregyn Gleision nawr, gyd yn agor lan yn neis. Ie.
Okay. Pan mae wedi agor, chos os o'n i'n bryderu sy'n tempted i o'r goginio nhw, oherwydd neu siw bod nhw wedi goginio de. Bwysig iawn i pido wneud hwnna. Okay? Pidwch y gorc goginio, gwych chi fel byta rwbr o dan pensil. Pidwch yn neud e. Tyma bach o gwin Gwyn jyst i orffen. Twtch ragor. Chi'n gweld yn sychu lan gormod. Tyma bach extra mewn. Hwna'n iawn. Cyna barod i weini. Hwna'n bryd, syml yn diwedd, ti'n gwybod? Hanod o syml. Achos i ti di wneud e gyd o'r dechrau'r diwedd, mae'n cwbl o funudau fan hyn nawr. Dyw e ddim yn gymeryd hir iawn i wneud, ond bwyd y môr a pysgod, beth sy'n bwysig iawn yw bod e'n goginio'n gyflen a goginio'n gloi. Pidwch a gorweithio popeth, a fod e'n mynd i gorcoginio. Neis. A bara bach neis sydd efo wedyn helpu mynd i gael saws. Bach o bara, i orffen bach o ciabatta fresh. Just gwlffyn hwnna. Sianc bach o e, mewn gyda'r ochr. Sian, fi di ffrio am hwnna nes ymlaen. Fi flasu nes ymlaen.